Oke, kita akan unboxing ini produk dari Alkolam. Ini dari hologramnya ada tertera Alkolam, yaitu salah satu produknya adalah e-glass. Lumayan susah untuk dibuka ya segelnya ini, karena ini memang segelnya nggak main-main. Oke, kita buka yang satunya lagi, masih susah. Oke, ini ada kartunya e-glass Impresa dari Impresa ya. Ada nomor apa ini? Test report dari e-glass, ternyata dari produknya Korea. Oke, kita buka selanjutnya. Ini adalah intinya, yaitu kacamatanya e-glass. Nah, di dalamnya ada lap. Oke, lap yang lembut. Kita masukkan lagi, kita kembalikan. Kita ke intinya, core of the core. Ini dia. Ada plastiknya. Salah satunya nggak ada ya. Oke, kita lihat lensanya memang agak berwarna ya. Lumayan kokoh tapi ringan. Nah, di sini ada yang sedikit beda ketika kita lihat di framenya, di bagian dalam ini ada titik-titik. Ini mungkin itu ya yang sumber ion negatifnya. Oke. Di sini nggak ada tulisannya di bagian luar, ada di bagian dalam itu ya. Ternyata juga berbeda dengan nomor tesnya. Tuh, saya ulangi lagi, ini berbeda ya. Kita lihat di sebelah kanan, itu tulisan adalah Impresa. Oke, saya rasa cukup ya, ringan. Oke, terima kasih.